Épître 103, 1769, à Boileau, ou mon testament. Boileau, correct auteur de quelques bons écrits, Zoïle de Quinault et flatteur de Louis, mon oracle d'Hugo dans cet art difficile où s'égayait Horace, où travaillait Virgile. Dans la cour du palais, je naquis ton voisin. De ton siècle brillant, mes yeux virent la fin. Siècle de grand talent, bien plus que de lumière, ton Corneille, en bronchant, sut ouvrir la carrière. Je vis le jardinier de ta maison d'Auteuil, qui chez toi, pour rimer, planta le chèvrefeuille. Chez ton neveu d'Ongois, je passai mon enfance. Don bourgeois qui s'est cru un homme d'importance, je veux t'écrire un mot sur tes sots ennemis. À l'hôtel Rambouillet, contre toi réunis, qui voulait, pour loyer de tes rhumes sincères, couronné de laurier t'envoyer aux galères. Ces petits beaux esprits craignaient la vérité, et du sel de tes vers la piquante accrêtée. Louis avait du goût, Louis aimait la gloire, il voulut que ta muse assurât sa mémoire. Et, satirique heureux, par ton prince avoué, tu pus censurer tout, pourvu qu'il fût loué. Bientôt les courtisans, ces singes de leur maître, surent tes vers par cœur et crurent s'y connaître. On admirera dans toi jusqu'au style un peu dur, dont tu défigureras le vainqueur de Namur. Et sur l'amour de Dieu ta triste psalmodie, du haineux janséniste en son temps applaudit. Et l'équivoque même, enfant plus ténébreux, d'un père sans vigueur avorton malheureux. Des muses dans ce temps, au pied du trône assises, on aimait les talents, on passait les sottises. Un maudit Écossais, chassé de son pays, vint changer tout en France et gâta nos esprits. L'espoir trompeur est vain, l'avarice au teint blême. Sous l'abbé Terrasson, calculant son système, répandaient à grands flots leurs papiers imposteurs, vidaient nos coffres forts et corrompaient nos mœurs. Plus de goût, plus d'esprit, la sombre arithmétique succéda dans Paris à ton art poétique. Le duc et le prélat, le guerrier, le docteur, lisaient pour tout écrit des billets aux porteurs. On passa du Permès au rivage du Gange, et le sacré vallon fut la place du change. Le ciel nous envoya, dans ces temps corrompus, le sage et doux pasteur des brebis de Fréjus, économe sensé, renfermé dans lui-même, et qui n'affecta rien que le pouvoir suprême. La France était blessée. Il laissa ce grand corps reprendre un nouveau sang, raffermir ses ressorts, se rétablir lui-même en vivant de régime. Mais si Fleury fut sage, il n'eut rien de sublime. Il fut loin d'imiter la grandeur des Colbert. Il négligeait les arts, il aimait peu les vers. Pardon si contre moi son ombre s'en irrite, mais il fut en secret jaloux de tout mérite. Je l'ai vu refuser, poliment inhumain, une place à Racine, à Crébillon du pain. Tout empira depuis. Deux partis fanatiques, de la droite raison rivaux évangéliques, et des dons de l'esprit dévots persécuteurs, s'acharnaient à l'envi sur les pauvres auteurs. Du faubourg de Saint-Médard, les dogues aboyèrent, et les renards d'Ignace avec eux se glissèrent. J'ai vu ces factions, semblables aux brigands, rassemblés dans un bois pour voler les passants, et, combattant entre eux pour diviser leur proie, de leur guerre intestine, ils m'ont donné la joie. J'ai vu l'un des partis de mon pays chassé, maudit comme les Juifs et comme dispersé, l'autre, plus méprisé, tombant dans la poussière, avec Guyon, frère en nonote, et Sorinière. Mais parmi ces faquins l'un sur l'autre expirant, au milieu des billes à exiger des mourants, en cet amas confus d'opprobre et de misère,
qui distingue mon siècle et fait son caractère, quel chant pouvait former les enfants des 9 sœurs? Sous un ciel orageux, dans ces temps destructeurs, des chantres de nos bois les voix sont étouffées. Au siècle des Midas, on ne voit point d'Orphée, tel qui dans l'art d'écrire eût pu te défier. Va compter 10% chez Rabot le banquier. De dépit de honte, il a brisé sa lyre. Ce temps est, réponds-tu, très bon pour la satire. Mais quoi? Puis-je en mes vers, aiguisant un bon mot, affliger sans raison l'amour propre d'un sot, des cotins de mon temps poursuivre la racaille, et railler un cogé dans tout Paris se raille? Non, ma muse m'appelle de plus hauts emplois. À chanter la vertu, j'ai consacré ma voix. Vainqueur des préjugés que l'imbécile encense, j'ose aux persécuteurs prêcher la tolérance. Je dis aux riches avares, assiste l'indigent. Au ministre des lois, protège l'innocent. Au docteur tonsuré, sois humble et charitable, et garde-toi surtout de donner ton semblable. Malgré 60 hivers, escorté de 16 ans, je fais au monde encore entendre mes accents. Du fond de mes déserts, au malheureux propice, pour servant, opprimé, je demande justice. J'obtiendrai sans doute, et cette même main, qui ranima la veuve et vengea l'orphelin, soutiendra jusqu'au bout la famille éplorée, qu'un vil juge a proscrite et non déshonorée. Ainsi je fais trembler dans mes derniers moments, et les pédants jaloux et les petits tyrans. J'ose agir sans rien craindre, ainsi que j'ose écrire. Je fais le bien que j'aime, et voilà ma satire. Je vous ai confondu, vil calomniateur, détestable cagot, infâme délateur. Je vais mourir content. Le siècle qui doit naître de vos traits empestés me vengera peut-être. Oui, déjà Saint-Lambert, en bravant vos clameurs, sur ma tombe qui s'ouvre a répandu des fleurs. Au son harmonieux de son luth noble et tendre, mes mannes consolées chez les morts vont descendre. Nous vous verrons, Boileau, tu me présenteras Chapelain, Scudéry, Perrin, Pradon, Cora. Je pourrais t'amener, enchaîné sur mes traces, nos œils honteux, successeurs des Garas. Minos entre eux et moi va bientôt prononcer, des serpents d'Alecton nous les verrons fesser. Mais je veux avec toi baiser dans l'Élysée la main qui nous peignait l'épouse de Thésée. J'embrasserai Quino, en dusses-tu crever, et si ton goût sévère a pu désapprouver du brillant Torquato le séduisant ouvrage, entre Homère et Virgile il aura mon hommage. Tandis que j'ai vécu, l'on m'a vu hautement, au badaud effaré dire mon sentiment. Je veux le dire encore dans ce royaume sombre. S'ils ont des préjugés, j'en guérirai les ombres. À table avec Vendôme, et Chapelle, et Chaulieu, m'enivrant du nectar qu'on boit en ce beau lieu, secondé de Ninon, dont je fus légataire, j'adoucirai les traits de ton humeur austère. Partons, dépêche-toi, curé de mon hameau. Viens de ton eau bénite asperger mon caveau.